a tous quoi faire avec le maquillage là. C'est mon chien. Hello les amis, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur la chaîne, une vidéo qui est totalement différente à ce que j'ai dû faire. هتلاقي معك هادي قلت انا نضحكوا شي شويه وشفت une vidéo ديال ماريون كاميليون اللي sa chaîne دافني هي اللي كانت كتختار son make-up. Du coup قلت pourquoi pas ندير بحالها. J'ai un petit chien ديما كتسولوني عليه. En plus de ça je lui ai même créé un compte Instagram du coup qui s'affiche juste là. Roche le beau gosse, دخلوا تابوناو ليه. قلت علاش لا انا جا بتي شيان اللي ديما جالس حدايا باش كنكون كنفيلمي مي توتو اللي ديما تيلعب ليا بالماكياج ديالي ديما كيشفر ليا لي روجاليف ديالي كنلقاهم كاملين عضهم ودقدقهم. بغيت قلت بوركوا با ندير انا وياه هاد لا فيديو هادي. مون شاك برودوي هو اللي كان كيختار سيتي فريمون ترو درول. واخا في الاخر عصبني حيت فريمون عيا كنفيلمو الناس وما بقاش بغا يختار حتى شي حاجه ما بقى بغا ياخذ اوكين كروكيت. المهم نتوما غادي تشوفوا جيسبيغ هاد لا فيديو تعجبكم. ما تنساوش تخليو ليا لي لايك ديالكم تابوناو لقناتنا اول مره تحكوا في اون فيديو ديالي وديكو مازال متابونيتوش ليها. ديكو سي بارتي نشوفوا غير شنو. هي هنايا درت ليه كاع لي برودوي اللي غيختار بيناتهم. سي بارتي. هنا حطيت ليه ان فونتان دو شي ميك اب ريفولوشن، واحد من هدى بيوتي وواحد دو شي جولدن روز. فيان ماما. Oh ميك اب ريفولوشن. نو نو هدى بيوتي. داكور. ديما كندير لا ميم شوز، دو فاصون ندير لا ميم مارك في بلوزيغ تانت. غيكون ديال سيفورا. دابا حطيت ليه 3 بودر، وحده تاع هدى بيوتي، وحده تاع تو فيس، وحده تاع فينتي بيوتي. فازي allez vas-y fais des briques. Allez tu fais bronzer shade plus light Kat Von D genre golden rose. Vas-y. عم تختار الوسط. ديما كياخذ الوسطانيه. Oh my god. Donc ça sera خديت واحد من كاتريس، واحد golden rose، واحد بيس. Allez mon chien, allez manger. Oui. شوف شو كتبت. ويلي لعب. بون غادي نقولوا مشى لهذا ناخذ ديال فارسالي ودا بيوتي ساناناس افيك بيكا. رايس فيان. ها بون ça va compter hein parce que ma fiche لي ياكل. On va prendre le فارسالي لأنه full proof goof proof ou le pro color ديال golden rose. Allez viens. Golden Rose? T'es sûr? Oui. Du coup, on va pour Golden Rose. هو soit كياخذ من الوسط soit كياخذ من هنايا. ما عمرو مسكين ما كيمشي لهاد. Là les yeux. Alors pour les yeux, ça les 3 palettes, la gingerbread, la sultrée ou la make-up révolution. 3 palettes différentes, 3 budgets différents. Vas-y. Allez Royce. يلا عافاك اختار وحده. Choisis-en une. Il faut que je choisisse une croquette. Mais une palette. Je vais tout à la révolution. C'est entre la sultrée et la révolution. Prends-en une. اختار لينا وحده. هادي ولا هادي. C'est laquelle? بلاش نحيدو هادي باش اللي باينه ما بغاش. اري حطي اون كروكيت هنا نديرو جوج حنايا كاع. يلا سير فازي. Il arrive pas à se décider. Ça le sultrer en premier. Ça fait une golo là. Alors 3 mascaras, le Bad Gal Bang, le Golden Rose et le Better Than Sex de Too Faced. Vas-y حطيه. Allez mamie. Vas-y. Choisis un. Indiana là. Un. On sait pas. Là le Golden Rose. C'est Golden Rose qui oui, لابسه بالغا. C'est le Golden Rose qui Alors pour les rouges à lèvres j'ai pris un gloss, le Gloss Bomb de chez Fenty, un rouge à lèvres khadar pour s'amuser un peu de Sephora, le rouge à lèvres rouge, le Red on Me de Sananas Beauty et un rouge à lèvres de chez Golden Rose, la Tantilla 116. Voilà. Yalla حطي Royce d'abord. Allez vas-y Royce, choisis. Tire. Non ما تقوليش sortir. خد يلا. Il est dépité Sylvie. راني في خصيني يا صاحبي نسحب لي والله لا عرفتي راه نورمالمون الي هيبر اكتيف ما عرفت مالو. ها enfin enfin اختار واحد. الو اختار لو برون ديال جولدن روز. Bon, on se retrouve tellement maquillée. غادي نبداو بالميك اب. درت ما باز tout simplement درت ma crème hydratante parce que هاد اليومين راكم عارفين انه كنتبع ان تريتمون كونتر لاكني لي سيكاتريس اللي كينشف ليا فريمون البشره ديالي اللي كيقشرها. دونك
j'ai laissé un peu de côté mes bases. داكشي علاش غادي دوزت نيشان الفونتان اللي اختار هو فو فلتر de chez Huda Beauty qui est un fond de teint que j'adore. راكم عارفين كنحماق لهاد الفون تاع هذا. C'est un fond de teint qui est haute couvrance. تعجبني انا عارفيني ما كنبغيش لي فون تاع ناتوريل كنبغي فريمون داك لا haute couvrance وهذا c'est un fond de teint qui fait partie de mes favoris donc merci Royce. allez جيسملو bleu pinceau ديالو ديال Huda Beauty نيت. Et voilà du coup ce que ça donne. وإلا كان كيبان لكم بلي راه وجهي صفر على عنقي ce n'est pas du tout le cas حيت ديما كديروا لي لا remarque en commentaire راه غير دايره deux éclairages hyper intense قدامي. داكشي علاش هنا كيبان لون وهنا كيبان لون mais في الحقيقه راه سي اكزاكتومون لا ميم كولور. بون دابا لونتي سيرن راه هو اللي كندير ديما هو هذا ديال سيفورا. غادي نجيو نتبعوا هادشي كامل ولا بود اللي اختار مون شيان هي هادي لا بيتش بيرفكت. عرفتو ديما فاش كنكون كنصور الهويس كيكون جالس هنايا حدايا دونك واقيلا تعلم من لي توتو ديالي واقيلا ولا كيعرف اشنو هما لي برودوي اللي فريمون تعجبوني بزاف. دابا غادي ندوزو لو كونتورين. غايس كيما شفتو كان عندي الاختيار ما بين ثلاثه لي باليت. لا باليت اللي اخترت الكونتورين هي هادي ديال ديور باك ستيج. كيعجبني بزاف هاد لو كونتورينغ هذا ديال جار il est vraiment très bien واللون ديالو واعر. ديما ما نساوش نجيبها ديالنا pour réchauffer un peu le teint. الحقيقه قولوا لي en commentaire كيفاش جاكم لو نوفو كادر باسكو راني عاوتاني بدلت البيت باسكو ما كنتش فريمون جو غالير اتروفي اون بلاص فيكس اللي غادي نبقى نصور فيها. دابا جي في اون سورت انها تكون هذه هي ديما بلاصتي ديال التصوير ديال لي توتو ماكياج اكسيتيرا. قولوا لي كيفاش جاكم لو كادر en commentaire. Et d'abord le blush ou le blush اللي اختار Royce هو هذا ديال Catrice. هلا je viens de le recevoir ما عمري تيستيتو ما عمري حليتو ما عمري جربتو دوكو c'est l'occasion jamais. La marque Catrice سمعت عليها بزاف mais malheureusement je n'ai jamais eu la chance de la tester. داكشي علاش غادي نتيستيوها ensemble. Voilà avec un pinceau ديما كتسولوني les pinceaux اللي كنستعمل la majorité du temps كنستعمل ديال Elsa Makeup. Du coup voilà j'espère qu'ils sont trop pigmentés. C'est parti. J'aime beaucoup. Vraiment هذا هو النوع تاع لي بلاش كو جادور باسكو ني با ترو بيغمونتي il est très facile à appliquer. وانا ديما كنفضل انه لو بلاش ما يكونش بيغمونتي بزاف ونبقى نزيد بشويه لانه يكون ترو بيغمونتي ونحل في لي ستومباج. ودابا لايلايتر اللي اختار فويس انا لايتر اللي ما عمري واقيلا تيستيت لكم هنا اون فيديو اي سي لايلايتر ديال فارسالي لو جيلي بيم. خفتو تحيه كما كتشوفوا جوبونس راه تيبان لكم هاد اللايلايتر. سي اللايلايتر اللي كنستعمل بلوس كنخلطو مع لو فونتان. دوكو فوالا دابا غادي ندوزو للعينين اولا الحجبان. والحجبان فريمون غيسهل عليا المأموريه وداكشي علاش اختار لو برو كولور ديال جولدن روز اللي هو ان ماسكارا تانتي بور لي سورسيل. سهل عليا المأموريه ميرسي بوكو غويس. فريمون فاش ما يكونش فيا لي تماكيا ولا شي حاجه كنستعمل غير هاد لو برودوي هذا كيكفيني لارجومون. جو ليم بوكو. La marque Golden Rose Asana, je viens de la découvrir. C'est une marque qui est un gros coup de cœur. C'est une marque اللي كاينه هنا في المغرب اللي الناس بعدا اللي كيسولوني فيك تبداو تلقاوها في لي فيرجين ميغا ستور. والثمن ديالها فريمون رخيص. الثمن ديالها ابوردابل ماشي رخيص عاوتاني فاش كنقولوا رخيص ماشي ماكياج ب 20 10 دراهم 15 درهم هذاك ما كنهضرش عليه مي لي بري ديالو ابوردابل كاليتي بري كاينه رابور كاليتي بري حاضر. دونك فوالا لي سورسي سي بون. دابا غادي ندوزو للعينين وغادي تختار لا باليت تران السولتري ديال اناستازيا بيفرلي هيلز اللي استعملت جوج مرات منها خديتها une fois pour le tuto Saint Valentin une fois فاش كنت فريمون هكا كنخربق في الدار. سي اون باليت كي مانيفيك ما عرفتش الصراحه علاش ما كنستعملهاش بزاف. فوالا اي سو بريزونت كوم سا. هيلو جو فو ريتروف اون فوا اوف حيت كندير دابا المونتاج وهنا فريمون ضحكني راسي. شوفوا شحال ساهيه كنقول اش من لوك غادي ندير بهاد لاباليت اش من لوك. في لا سان فالونتين درت لكم ان لوك بالكات كريس بهاد لاباليت هادي اليوم غادي نبدلو شويه. Je pense نديرو un beau smoky marron avec des reflets pêche. Je pense que ça va le faire. غادي ناخذ un pinceau نيت ديال اناستازيا بيفرلي وغادي نجي ناخذ هاد لا كولور هادي un peu rosé pêche بحال هكا وغادي نجي نخدمها هنايا في الكسرات العين ديالي وغادي نقربكم شويه باش تشوفوا. دونك قلنا غناخذوا هذاك البيتي بيش وغادي نخدموا به الكسرات العين
Je suis amoureuse littéralement de cette couleur. La couleur فنة. عشان نبقى هكا واعرة. J'adore, j'aime beaucoup. دابا غادي نمشي ناخذ هاد لو مارون هذا. دابا غادي ناخذ هاد لو مارون هذا. وغادي نجي نحطو في كاع هاد البلاصة هادي. Les fards ديال اناستازيا sont un peu poudreux كيديروا لي شوت ديك غادي نجي ناخذ لا بودر ديالي ليب وغندير اون غروس كوش هنايا باش اوكا طاحوا ليا لي شوت باش نحيد لا بودر يمشيو وما يلصقوش ليا في لابو. كما كتشوفوا حطيت لو مارون غير جو لي طابوتي هكا ودابا غادي ناخذ ليكستريميتي الاخرى ديال مون باسو و جو فينير فلوتي لي بور. Et voilà le travail, je trouve que c'est trop beau. Au fait que je trouve le test qui va vraiment briller les deux couleurs et le pêche et le marron, ils se sont très bien estampés ensemble. Donc voilà, هذا هو le look. غادي نحيد هاد la partie. Donc غادي نجي دابا نخدم le ratil inférieur وغادي ناخذ le même marron اللي درت الفوق غادي نديرو لتحت. Voilà le ratil, la couleur marron est appliquée. D'abord à Denji, je vais venir fondre le ratil marron avec la même couleur les dark fort avec le pêche pour avoir un vrai raccord. Du coup voilà, un petit pinceau un peu plus souple. À Denji, ناخذ la couleur pêche اللي سميتها bloom. Et voilà le travail, صراحة j'adore, je kiffe ce look. Vraiment, il est charbonneux, il est magnifique. Donc voilà, d'abord à Denji, on a appliqué des fossiles. Et voilà, les fossiles, elles sont juste magnifiques. Voilà, c'est les eyeliner des semaines Virgin Megastore à 75 dirhams. Je les ai pris 2 fois. Elles sont hyper bien. Je vois qu'ils elles sont magnifiques. Les fossiles, vraiment, ça change un look. Elles sont juste trop belles. C'est la deuxième fois que je les achète. Kéline Hana Virgin. Génial. Le mascara, ou bien évidemment moi je vais mes fossiles le mascara pour les garder le plus longtemps possible. Mais je vais dire mes cils, je vais les fossiles. Et du coup le mascara est Royce Hoa, le Golden Rose, le Panoramic Lashes. C'est un mascara qui est très fait de comme le crasse de Golden Rose qu'on a dit un autre mascara, les Smith Falls Lashes, un truc comme ça que j'ai pas aimé tant que ça parce que la brosse elle était trop grosse ou elle n'attrapait pas les cils. Hada Wear ou c'est le dupe parfait du Better Than Sex ديال Too Faced. C'est la même chose. هذا واعر صراحة j'adore. ديما كتكندير le Better Than Sex دابا قلبت وليت ديما كندير le Panoramic Lashes ديال Golden Rose. Il est vraiment génial صراحة عجبني بزاف. ما غادي نجي ندير شوية تاع الماسكارا هنا و bien évidemment في mes cils ديال التحت. يجبني راسي والله حتى يجبني. فريمون كون رويس ما اختارتش هاد لي برودوي هادو كاع ما كنت غادي ندير هاد الميك اب هذا. فريمون جبت الحل. دونك هاني I'm so excited. Donc je trouve que le maquillage il manque un peu de peps. Donc غادي نعاود ناخذ l'highlighter Jelly Beam de Farsali. غادي نجي ندير un tout petit peu les coins internes de l'œil. Donc la toute dernière étape du maquillage bien évidemment les lèvres. On va essayer de faire une maquillage le make-up là. Mais bon, elle dure quand même hein, parce que c'est lui qui a choisi. Donc Royce le color soft Royce le soft matte de Golden Rose en teinte sans sel. Les soft matte de Golden Rose je vous ai fait un swatch, une vidéo swatch en fait sur Instagram de gars les couleurs de Golden Rose du coup. Bon. Et là, je pense pas que je dis mais bon, dis-le quand même. Et voilà, that's the final look. Comment vous trouvez? Goulez en commentaire qui va dire comme le look. Je sais, il est trop chargé. Je sais. Mais هذا هو le maquillage. Il faut s'éclater في le make-up. Moi, ça je trouve que là trop chargé, là pas trop chargé. Honnêtement, Anaya, vous me connaissez. J'adore les make-up trop chargés parce que vous m'avez fait un إبداع ديالي l'innovation ديالي la créativité ديالي. Donc j'espère que la vidéo عجبتكم. J'espère que le look عجبكم. J'espère que le concept عجبكم. حيت cette المرة ce n'est pas moi qui ai choisi le make-up, c'est mon chien. Du coup voilà. ضحكوا شي شوية. Je vais un petit tuto des yeux هنا sur YouTube parce que شحال هادي درت لكم un tuto des yeux. J'espère que la vidéo عجبتكم. J'espère que ندوزو كتعاونوني زوينة معايا. ما تنساوش تخليو لي لي لايك ديالكم وتابوناو على الشان الا مازال ما تابونيش لا. Du coup je vous fais des énormes bisous. ونتلاقاو très vite inchallah dans une nouvelle vidéo. هنا sur ma chaîne. Gros bisous. Bye.